Selamat malam, Bapak Bupati Karangasem, Bapak Bupati. Segera ngaji, segera. Niki minab tiang Ida Dané niki sareng sami berpikir ring tiang nggih. Niki sarai niki luh apa muani ya? Bebencung. Api tiang bencong, api tiang muani, memangnya masalah buat lo. Meli sotong, meli ketimun. Konen. Meli seprai, meli kedondong. Penonton sampun bingung, derai barang ngeleno. Ampun, semeton titiang niki ring Banjar Karanganyar berpikir berat-berat ring tiang, tiang madaging debu majemu, uning debu majemu? Ah, debu to, tiang majang-majang, tiosa isi, makan ciri khas Palembang, uning kan? Empek-empek. Tapi sing kéngkén, aling bawa beling nasi, tiang telepon dah ayah, ampura nak minta pantat dunia. Kengkler. Nih. Dah, tinggal dingin, harus sasok tuh, bahaya. Potong. Nih, pidan, oleh medit, di, terago. Ini mani-mani nyampe berat, cara cang, sunlight, tiang benar. Halo, sunlight, tuh, kan di sini udah tuh, menghilangkan lemak-lemak yang membandel. Ini dongkler potongnya cerai supu, gitu. Ada film kartun MCTV jam 6 tuh. Sopo sini dulu, sopo dia bos. Jadi nih, ayo kita atur ayah lagi, nemen lagi tiang ada gek virus corona wati varian. Ampura banget lagi, tiang sharing ide. Yang ngalih tunangan wénten anom-anom niki bajang-bajang. Ah, tipene wénten anom-anom bajang-bajang. Yang ngalih tunangan truna-truna, brondong-brondong, dosan. Apalagi ngalih tunangan I Moyo. Yang I Moyo mau tunangan, awak lagi tegap, tenaga mau bekal rokok katih, pesiu ben nitih. Iya, dija-dija ajak lali ke Moyo tenaga tuh pasti ajak lali nono ombak 5 jam. Kabur, kabur. Layang basang dia kan lumpia biang nih. Blak, blok, blak, blok, bedak basang ngeseng. Yang bener ki bapak-bapak, adik, apalagi cara gua ngaji di depan. Iya, cingan aku ngaji tuh. Dompetnya tuh ngelenteng, adik. Kuda apa pes mangatus? Ya, dia tak lali ya ke mall. Apalagi mau di Bandung terkenal tuh 21. Mau di Kuta, di Bali terkenal tuh Beach Walk. Iya, yang ini ajak ngelali dengan ayam lalah, hari paling lebar 20 tuh dia, ayam geprek. Lesehan aku bilang, yang penuh-penuh nih, kan tepung bakar, rebut. Langsung gigi, yang bapak puyung air, dia cap cair, aku bilang, pecel lele, aku bilang, lah pecel lele, lele bapak pecel. Dia lele napi, Bu? Ini masa awak lok, gimana lagi? Hello. Yang tahu mati sebulan, masa besar, Bu. Apalagi lele itu ada kumis, Bu. Misalkan lele dapat tuh kena corona, PPKM. Kuningan kena corona, PPKM, lockdown. Jadi, lacur yang aku ngayah mriki kan mapayas niki ring belakang, ngecoh bedangin. Ija nika. Oh, ngecoh bedangin. Ada WC dua, ada dauh lampu bangko. Ada danginnya cedoknya bolo. Sangketnya benten bulan niki, sangketnya benten dia niki tanggal 28, niki yang atur ngayah malih, tiang kalau medano punya cedok. Pas dia ke mriki, belum alit-alitnya jak lu melak yang mapayas teko melek tur, belum, ada baju putih tuh, lu apa muani? Ada dia tuh, oh, ada baju putih nyangkut di saku, ah, siapa ibannya? Ada itu, iwas belum baca sikit, bro.